Dydy mynychu y pwyntiadau ddim yn hawdd bob amser. Efallai eich bod eich cleifion yn boddi mewn gwaith neu'n brysur gyda'i plant, neu efallai nad ydych chi'n gallu symud fel yr oeddent yn arfer gwneud. Mae cyrraedd o pwyntiadau yn gallu cyflwyno cyfres o heriau. Gall darparu gofal olygu treulio llawer o amser yn teithio trafferthion wrth ymgynnull a tîm cywir, neu roi chi a'ch cleifion mewn perygl o ddal haint. Mae gwasanaethau ymgynghori Fideo Gig Cymru yn eich galluogi chi i ddarparu gofal i cleifion yn eu cartrefi. Mae'n hawdd gael mynediad at ymgynghoriad dros fideo. Bydd eich gwenyddwr lleol yn sefydlu cyfrif ar eich cyfer a fydd yn eich galluogi i gael mynediad at eich clinigau. Bydd yr apwyntiadau hyn yn cael eu cynnal fel y pwyntiadau wyneb yn wyneb. I ddechrau'r sesiwn, bydd rhaid i chi fewn gofnodi i Attend Anywhere gan ddefnyddio Chrome, Safari neu Edge. Gwnewch yn siŵr eich bod mewn lle tawel a phreifat. Bydd ansawdd y fideo ar sain yn well os byddwch chi'n defnyddio gwe gamera, meicroffon a seinyddion neu glistffonau. Bydd cleifion yn cyrraedd ystafell aros, gan eich galluogi i ymuno â galwad sydd gyda'r person yr hoffech ei weld. Os hoffech chi drydydd person ymuno ar alwad, fel partner y claf neu aelod arall o staff, gallwch chi hychwanegu at yr alwad. Os oes angen i chi rhannu lun neu rhywfaint o wybodaeth, gallwch agor blwch sgwrsio. Os byddwch yn cael unrhyw broblemau gyda ansawdd ar alwad, pwyswch y botwm adnewyddu. Ar ôl gorffen, bydd gennych yr opsiwn i roi'r claf yn yr ystafell aros neu i orffen yr alwad i bawb. Ni fydd ymgynghoriad dros fideo yn addas ar gyfer bob apwyntiad, ond os yw'n addas byddwch yn gallu darparu un gofal o safon gan arbed amser, arian, straen a'r ymgylchedd hefyd o bosib.